Amser am fwy o fwyd rwan, a Lisa, pwdin sydd ar y fwydlen, ie? Ie, pwdin mewn pot. Yr un thema, picnic, heb lawn ffrwyth, mae'n anodd iawn i mynd â pwdin gyda ti, nid yw e? Cacen, oce, ond dwi'n ddim yn bwdin. Felly beth o'n i'n meddwl wneud? Panna cotta. A fi wedi dod i'r panna cotta yn y potiau bach yma, a fi wedi ychwanegu tamed fwy o gelatin, fe bod e'n aros yn eitha, caled, fe bod nhw ddim yn sarnu bobman yn y car neu yn y basged. Ond mae ceied ar ben bob un ta beth yn dod e? Os, does dim lot o wyniaeth, ond mae'n cadw i siap. Felly fi wedi dechrau'r broses fan hyn. Y 250 mil o hufen dwbl, a'r un faint nawr o lath y mewn fyna, sef llath arferol, ta beth i chi'n defnyddio, llawn braster neu hanner, does dim gwaniaeth. Ti'n gallu gwneud e gyda iogwrt gyda llaw, ond mae blas mynd bach fwy sir gyda fe. Ti'n meddwl fel mae iogwrt, ti'n gymaru â hufen, ond ar y llaw arall mae ti'n mynd bach yn fwy iach i ti hefyd. Dim ots yma na. So'r hufen a'r llath nawr yn twymo fyna. A nawr ten, ti wedi gweld un o'r rhain eriod? Na fo. Nawr ten, gelatin yw hwnna. Mae fel gwydr sgleiniog iawn ydyw e, really. Mae'r rhai'n defnyddio powdwr, mae'r rhai'n defnyddio gelatin, ac wrth gwrs mae'r plant yn fwy cyfarwydd efo yn y ciwbiau bach coch, oren, gwyrdd. Yr un peth mae'n neud, mae'n setio'r ddish. Felly beth dwi'n neud yw dod i'r rhain nawr, a ti'n gweld maen nhw'n eitha caled, mewn jyst i fowled o ddŵr o'r, dim gwres mewn fyna, a jyst i gellwn nhw, dod i nhw dan gwyneb y dŵr, a gellwn nhw am ryw 30 eiliad, 40 eiliad, fel bod nhw yn meddalu, a gyd i gweld y gwahaniaeth mewn muned. A nôl at yr hufen a'r llath, jyst tamed o siwgr, fel lan i chi pwy mor felys i chi moyn. Os chi'n licio feitha melys, dwrwch fwy o siwgr, neu mel, neu unrhyw beth arall chi'n defnyddio i felysu pethach, syrup os i chi am. Ond fi'n cael fe'n weddol, mae gen sawrus, ond dim yn rhy felys, achos fi'n cadw tamed o'r siwgr i ddod i gyda'r ffrwyth hefyd. So, byddai'r cyfan yn weddol melys, ond dim un yn lot fwy na'r llall. A wedyn jyst troi hwnna fel bod y siwgr... Ti'n goffo cadw'r ligad ar hwnna wedyn? Wyt, achos mae hwn, gwmwys yn meddwl llath, mae'n gallu berwi drosto yn gogloi. Wedyn, y blas vanilla, os ydych chi'r pods wrth gwrs, defnyddiwch rhywna, torri nhw'n hanner, tynnu'r hadau bach allan o'r canol, ond fi'n ffindio hwn mor hawdd i ddefnyddio. Ti'n gallu gweld yr hadau bach yn y syrup yna, a rhywna sy'n rhoi... Ti'n gwyntio fe, hyd yn oed o fan hyn? Gwynta. Gwynta top yna, mae'n mor gryf. Felly, fydden ni'n gweud tua hanner i 3/4 llwyed o'r rhinwedd vanilla fel yna. Os ych chi yn dod i'r pod, wrth gwrs, defnyddio'r pod, llwch chi ddod i'r hadau mewn, crafu'r hadau mas a dod i nhw mewn, ond hefyd dod i'r pod cyfan mewn, fel bod y blas yn mynd mewn i'r ddish, a wedyn tylu hwnna mas ar y diwedd. Felly, mewn ar y vanilla, a wedyn siwrne mae'n dechrau myd ferwi. Dych chi'n mynd y ferwi, neu mae'n mynd yn gloi, mae'n codi a berwi drosto. Ewn ni nôl nawr ten at rhain, a ti'n gallu gweld y gwahaniaeth. Mae wedi chwyddo yn y dŵr, os ti'n dimlo fe, mae fe'n eitha, mae fel rwber. Mae'n beth rhyfedd, cofiad. Mae'n od iawn, ydi. Felly mae hynna nawr... Gwa be'n neud nawr. Dyma ti. Felly tynnu'r dŵr oddi wrthyn nhw, fel bod y dŵr ddim i gyd yn mynd mewn, a wedyn dod nhw mewn i'r hufen, a'i troi nhw fel yna. Fydden ni hwnna fel yna nawr. Troi nes bod y cyfan yn diflannu, achos mae rhaid bod e yn toddi mewn i'r llath, achos wrth bod e'n caledu nawr wrth oeri, mae'n mynd i galedu'r cyfan yn hytrach na jyst tamed ohono fe. Ti'n meddwl ti'n gallu cael lwmpau o jeli mewn jeli. Ni moyn i'r cyfan i fod yn gyson trwyddo. Felly gadw ni hwnna am funed. Mewn fan hyn, ni'n mynd i ddod i bach, na fi defnyddio mefus, nadw. Mafon fan hyn. Bach o, ddod o'n i'r siwgr i felysu. A hefyd, jyst er mwyn dod mas ar blas naturiol, ni'n mynd i ddod i gwasgad bach o lemon. Ife mafon ffres ti ti fanna? Wedi rhewi. Ie. Bach o'r lemon mewn fyna. A wedyn, jyst i dwymo fe trwyddo. Plwy fach arall. A hwn ni'n mynd i ddod i ar y top. Nawr ten, mae'n dechrau, reit ar ddechrau, tymor mwyar. Felly mae hwn yn ddish ffantastig i wneud gyda'r mwyar. A jyst i ddangos i chi hefyd, potiau yn ffantastig fan hyn. Ti'n gallu gweld, mae wedi, os ydyn nhw'n llwy i ti. Mae wedi setio yn weddol galed. Ond chi'n gallu gwmwys yr un peth mewn gwydryn os ych chi'n pwdin smart gartre, neu hyd yn oed, mae fe'n eitha trendy dyddi yma, na dwi fod yn bach yn retro. Felly mae eitha neis mewn disgyr hen ffasiwn. So dewch ni droi hwnna nawr, gofalu bod y cyfan wedi cymysgu'n dda. A wedyn yn ofalus, chi'n goffo bod...
yn ofalus yn mwyn pido sarnu fe yn bobman, ond i ddodi fe mewn i'r ddisgyl. Y ti ffordd dda ddefnyddio llestri, ydw fe? A hefyd, os ych chi, ti'n gallu weld pam ti moyn yn daclus, achos yn reit, ti moyn, fe eisiau sychu hwnna nawr, fe bod e'n setio yn y gwylod a ddim yn gorchuddio ochr y gwydr. Nawr, os ych chi ddim ar Kilner jars bach yma, dwi'n mynd i ffwrdd, sy'n byd yn bod o gwbl mewn defnyddio pot jam. A ti'n ti'n potio jam bach? Bach, wyt. Ti'n beth yn rhy ti? Gwmws rhywun peth, a wedyn wrth gwrs mae dyti'r ceiad, felly mae hwnna yn ddelfrydol ar gyfer wneud rhywbeth i fynd mewn picnic. A wedyn, na gyd ti eisiau wneud wedyn, yw i orchuddio. Nawr, lle beth dod i fe ar hwn nawr, mae rhain yn goffod oeri i dimpere'r stafell, nid yn yr oergell, ond gall hwn nawr, gan bod rhain wedi bod yn yr oergell, jyst i cael ei dodi ar y top fel yna. Seri perffaith eto. Ne ni e bob tro. Wy'n gyrru mewn i Tinopus a wy'n man rhwy'n i mynd, wy'n gwynto'r bwyd ar y pwdins.